Ya, puji Tuhan masih bisa. Dapat lele lagi dari ade. Ini be bawa ini ganggang ni dari be pu ade di Soe, datang malah dia mati. Be taruh di situ, lele besar makan buang samua. Mesti yang eceng gondok yang daun tipis nanti. Oh, eceng gondok biar besar ju dong son makan. Ini dong rui kasi ancor-ancor. Be bawa dua to, satu di kolam besar. Oh, besok pagi be bangun su son ada lai. Jadi ini ni su, be su ini apa ya, sterilized. Su apa tu? Sterilisasi. Susah lai. Jadi ini ni su jentik banyak, ma beta sempat buang karena masuk air hujan. Jadi son tau masih ada jentik ko sonde ni. Terlalu gelap, jadi mata su agak rabun. Beta mau pi, ma ke mau kaluar pung pamalas lai. Jadi, ya udahlah, be su percaya. Beta sempat tanya di mana lai, di Tarus ju. Ma dia bilang, be kira yang masih apa tu, masih dia pung lele yang tadi be pi liat ko masih kecil, ternyata su ganti lai, jadi be biar su. Tunggu dek. Jadi ini ada berapa ekor ni? Ini ada 550, ada kasi lebih 50. Makasih. Itu ada daun-daun pisang sana apa ko, Dek? Di pembatang dong. Kan di tari banyak juga. Coba deh. Oke, sama sih kayak yang itu hari di yang pertama. Intinya kan ini yang su kedua kali, jadi beta lebih srek deng ade daripada pilih yang di itu jota. Ada yang su bisa. Iya, ada yang. 500 banyak ya. Tuhan tolong ko indong aman-aman sampe hari H. Amin. Amin, amin, amin. Dong exciting. Oh, jadi yang di rumah tu kolam ini apa? Kolam tanah. Be liat, makanya pake jaring itu, ade. Yang di rumah ko? Yang ade kirim video tu. Oh, itu di fiber itu. Oh, fiber. Ada pake jaring bagitu. Pake jaring. Oh, dong langsung pi ini gondok ni. Dong langsung pi ini tanaman ni. Liat dah. Kalo kecil kan son mungkin dong makan ini tanaman, ma kalo dong su besar. Terus yang tipis-tipis, yang tipis-tipis tu, ini apa dia pung nama? Eceng gondok. Cari di mana, Dek? Biasa sih di ke got kali. Got kali, kan. Berarti be harus keliling ini kali di Tanah Putih dong. Jalan siang-siang bolong. Oh, model karmana eceng gondok tu, yang kayak daun lebar tu, Dek? Iya, ada yang daun lebar, ada yang macam terate dong. Oh, oke, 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 oke. Wih, dong pung exciting lai, dong pung semangat lai. Aduh, Tuhan tolong. Dek kasi rekening ko esi, dia langsung. Sampe sana ada tunai. Kalo, ho, dek be ganti ini. Ho, oke, oke, Dek. Tadi pas datang, iya, toko semua tutup. Karena kan besok hari Minggu lai dong tutup lai kan. Ini hari son kas makan, son apa-apa, ma besok kan harus makan. Nah, hari Senin le ini dong ni, dong ada kenyang ni, makanya dong son kaluar. Padahal masih lumayan banyak ini, Dek, yang sisanya. Kalo orang su beli-beli ko, dong su, ibu su dapa langganan, su baik. Itu su, kemarin andia, kemarin dulu ada banyak yang ini, ini ju. Kan orang yang ambil dari katong ju dong tanya kembali katong kas masuk, ma katong ju son tau, katong hanya, iya, kan layani bibit saja. Jadi ini yang kemarin sisa aku. Ini masih besar-besar ni, Dek, coba lihat. Oke, pelepasan lele baru. Wish me luck for the new fish. So this is after the big harvest yesterday. Still left over a lot enough, because all inside the bottom of the pool. So few come up. Jadi ini setelah panen besar kemarin masih ada juga banyak, tapi ada di dasar kolam karena sudah pada kenyang. Tuh, terus pas kemarin itu mabuk kan, dikejar-kejar. Jadi mereka agak stres kayaknya. So they're at the bottom of the pond. They were little. Look, look. This is, I think, the biggest monster. Some here. Look at that. Okay.